Terima kasih Anda masih bersama kami di iNews Sumsel. Pemirsa, Kejurda dan Kejurnas Offroad di Kota Pagar Alam selama 2 hari Sabtu dan Minggu lalu diikuti 68 peserta dari berbagai provinsi di Indonesia. Dari event ini, perkembangan dan pertumbuhan ekonomi kerakyatan serta kunjungan wisata di Kota Pagar Alam meningkat. Event off-road di Kota Pagar Alam Sabtu dan Minggu lalu mendapat antusiasme dari masyarakat, baik dari luar daerah maupun masyarakat Kota Pagar Alam. Mereka berdatangan untuk menyaksikan lomba yang digelar di sirkuit Padang Serunting, Kecamatan Dempo Utara, Kota Pagar Alam. Selain mengikuti lomba, para pendatang yang datang dari luar daerah juga ingin melihat keindahan wisata yang ada di Kota Pagar Alam. Dampak positif lain yang bisa dirasakan yakni ekonomi kerakyatan meningkat. Hal ini dapat dilihat dari banyaknya rumah warga yang digunakan untuk homestay bagi pengunjung, serta lebih dari 50 pedagang kecil yang berjualan di lokasi off-road ini. Mirwan, salah seorang pedagang rujak buah yang berjualan di lokasi off-road mengatakan dengan adanya lomba off-road omset penjualannya meningkat, sehingga dapat meningkatkan pendapatan para pedagang usaha kecil. Hari ini lumayan lah omsetnya, lumayan meningkat kan dibanding hari-hari biasanya. Hari-hari biasanya standar ini lumayan lah dapat. Alhamdulillah kegiatan ini sedikit membantu kan, terutama kita pedagang kaki lima ini kan. Ada masukan, omset lah, pokoknya cukup. Wali Kota Pagar Alam Alpian Maskoni mengatakan Kota Pagar Alam ini merupakan kota tujuan wisata sehingga event seperti ini harus sering digelar untuk meningkatkan ekonomi kerakyatan. Kota tujuan. Jadi untuk orang datang ke Pagar Alam harus ada sesuatu. Nah, sesuatu itu kita harus banyak buat event. Salah satunya event-event seperti ini. Kita bikin event Kejurnas seperti ini. Nah, ini kan lumayan banyak. Ada 67 starter yang ikut sini. Jadi kalau kita mau orang datang, ya seperti ini lah. Jadi untuk dampak UMKM dari Kota Pagar Alam sini gimana Pak? Ya jelas kalau ya kita lihat di sini banyak sekali pedagang-pedagang yang bisa menggunakan fasilitas yang ada di sini dan Kejuaraan Nasional Offroad Seri 2 Non-Wins dan Kejurda Offroad Piala Pangdam 2 Sriwijaya diikuti para peserta dari NTB, Bali, Jakarta hingga Gorontalo dan peserta lokal. Dari Kota Pagar Alam, Yudi Faihman, iNews melaporkan.